Isikhashana. Yeah, yomjololo, yomjololo, yomjololo. Yeah, yomjololo, yomjololo yasehlana. Malapho 5 minutes nje. Sayibona. Manje ngicela ukubuza ukuthi le eyenzekayo noma ucela ngingahambi mina nje. Le eyenzekayo Kiel akhuzeki. Like yena ufuna ukukhuza. Sweet Guluza, uwe lo noma. Uyangibona msifesi. Bayimele kuchaze. Ungilwisa kanjani ngoba nami ngenza lokho lingenamandlami, ngenza lokho engifinyelela kuso, ngenza lokho edali ungilwi Manje uthini? Ubonisa Sweet Guluza ukuthi umbala kanjani. Manje uthi mina ngenzeni? Indaba zakho ezakho, ungangijwayeli-ke mina kabi. Yes, ufake endabeni zakho. Wangisemasansini Hayi, la. Nasi lesibindi esinefuthe eceleni, ungangijwayeli kabi mina. Ma usowunona unona uzonolela phezu kwami, angijwayeli kabi sisiyo ina intombazane. Wenze iplan ke singathi akhona amanyanga la eDurban Fair. Cela uhambe because of Eh, le ngiyibonayo angiboni yena. Alile iy'nkinga zami nezami ezakho ezakho, nami nginey'nkinga zami ezakho ezakho, ngenzeni ngezakho? Like ufuna ngikuthi ngibe Yeza umzamo otherwise. Awungani. Uyabona. Awungani. Kunye bani mina? Angibhenywa mina Yeah, uthani? Yeka lesi sandla. Wenzani? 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 Sofele ngifaka inhlaphe ngokujwayela ngayo. Ungangikhombi. Ngizokhomba. Ungangikhombi. Ngizokhomba. Unga Sizoyenza umzamo otherwise ngizotshela uboss lady. Wena ungo-kidnap child. Gijima. Ayo kidnap. Gijima. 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 Ngidala ngitshela ukujwayela kabi. Sis. Kesaya kinagana. Hello Joe. Hi. Unjani? Ngiyaphila. Noma ngibizwe ngoThuli nje. It's fine. Yeah. Hayi, ngijwayele ukuthi umuntu ngibize ngoJoe. Uyamazi lo mfana abambiza ngesikhwama? Mina ngimtshela ukubiza ngomageba from yakhe emakhaya. Usikhwama wazi ukuthi umuntu Umuntu wakho? Eh. Hawu. Nami umuntu wami mose. Our new actors, Mazet. Iso ngeso. Angizwani namanye. Ngithi wenzani mose emakhaya? Angizwa kahle. Maybe like Like not ufuna ukuthi ngilalelise. Ungilalelise. Yeah. Sisi mina ngithi wenzani nosikhwama? Sisi mina ngithi ungangijwayela amakaka. Amakaka. Ngithi ngijwayela naye manje ngizoyenza. Ngizoyenzani? Yes, sajola. Go tsagalang anong mo lona. Hello ngwanyana o sharp. Inja ya. Azinja ngwano ke ntombele. Our director, new actress, Madenda. Ke re nna ukhuze ntombele. Yo sa re nso se tla go kopantsha le mabota a ke best friend a ka bua manya. Okay. Tla ko jwetse something, sekhwama se sa gago se o fitlhela difitlho tse di kana, o na le diphiri le wena. Motho o na ntse a ratana le from magaeng since from ba santsane ba le banyane, a tla tlhokofalang tata sekhwama. Sekhwama a tla kamo because of sotlhego, like he was poor ko bone. So this is was a rich girl. And like tshwanetse mo tlhompe ko bone, like abakhosi Rich. Wa Eya, so ba nka le tingisa le ko lona, ba nka le tingisa nje a ke go dula teng kwa ko Natal. Sa phapela ba mamela ne go fitlhile nna ne ke malenda nna ne a kutlwane le masepa e tswang ke ngwanyana o nka se emele. Oh my God. Tshela ubaba kalungisa isibaya, isibaya sezindlovu, hayi sezinkomo. Mase ngizokulobola ngizoletha amabhafalo kanye nezindlovu. Asa. Tshela ubaba kalungisa isibaya. Sikhwama eish man, ne ke shebile trend e nngwe mane semanong ba ke sekhwama ba bo sekhwama ba faka ba khipha ona mmata ke ba e bona pokoto ba o tsenya o futhumale ba itse chapisi ka o tlhafuna. Sobe ajwayele uhlafuna abanye, hayi mina. Uhlafuna nabanye mina. O fike magaeng so nna ke na le plan mmata actor nka go santsane mo gae ke na le plan for yena o tshwanetse o mosetse ko fatshe a re itse sentle. Yes. Yeah, never go tlo busa yena. Unguletha ukuthula Mlube mthakathi. Dala abantu bekudlala la bengakufili ukuthi ungubani. Manje kumele befixe loya muntu loya. Soba mkhovu wami. Ngiyabulela Mtolo. Ngiyabulela Mtolo. Mtolo uyaseshana. Uyaseshana Mtolo. Mtolo.